chi bod, wel, fel da ni wedi gweld mae pnawn dy llun yn brynhawn o wofrio ac yn canharach yn ardal y cyngor yng nghanol y seremonia. Mi roedd yna un cyflwyniad ychwanegol, un cyflwyniad annisgwyl. Ddoth yn dipyn o surprise i un o hoelion wyth y sioe. Oedd hwnna'n good shock, fydda fo. Oedd. Wel, nid yn aml, mae rhywun yn gweld Mr Dai Lewis yn methu ffindio geiriau, ond heddiw wedi cael y fedal air yr anrhydedd uchaf ar y Gymdeithas Amaethyddol i roi di unrhyw un. Dwi wedi bod yn ymhob pwyllgor ynglyn â'r sioe ar hyd y blynyddoedd, ond oedd ddim sôn am fedal air, na dim, ac felly o'n i ddim yn gwybod. A gynnau ddim syniad, o'n i'n meddwl bod y gwobrio drosodd. Ond fel un sydd wedi dal pob swydd mewn gwirionedd o fewn y Gymdeithas, mae hwn yn goron bownd o fod ar y cyfan. Yn sicr, does na ddim llawer o'r rhain wedi i'r hoi am yr bobl sydd wedi derbyn nhw yn y corffennol. Dwi'n edmygwr mawr ohonyn nhw i gyd ac i feddwl bod fi yn yr un categori ar hynny. Wel, dwi'n tymed bach yn... Dwi'n yn siŵr beth i ddweud, dwi'n yn siŵr a dwi'n llawn heiddi hwn. Mi lwyddodd eich gwraig chi gadw'r gyfrinach yma, rhagoch chi. Roedd hi'n gwybod. Be fydd gynnwch chi ddeithi hi pan o'ch chi adre? Wel, dwi'n parchu bod i wedi gadw'r gyfrinach wrthai oherwydd dwi'n credu bod e'n dipyn fwy pleserus i dderbyn felly yn hytrach na sy'n ni'n gwybod a dod yma'n barod ar ei gyfer ac yn... Na, dwi'n falch bod i wedi wneud. Wel, mae'r teulu yma, mae pawb yn dathlu efo chi. Da chi wedi gwneud bob math o swyddi ar faes y sioe yma yn dydych chi. Mewn rhyw frawddeg, beth mae'r Gymdeithas Amaethyddol yma yn ei olygu i chi bellach dau? Wel, y cydweithio sydd yma. Mae pob un yn cydweithio. Chi'n gweld, o'n i'n dod yma prynawn ddoe, a wedyn o'n i'n gweld pobl o'n i'n wedi gweld ys blwyddyn, am yr brawdgarwch sydd yma. Mae'n rhywbeth rhyfedd, dyw arian ddim yn dod mewn ddi, mae pob un yn gwneud ei waith am ddim, a dyna beth sy'n bwysig. Ardderchog, mae llongyfarchiadau calonog i chi. Diolch i chi.